aga rohkem närvi kui asi väärt on, vaata. Ise okei. Ma muidu soola. Mida ma närman. Kuidas ma muidu soola levi. Ja töö nende poltna. Oli jah, see oli nagu mõnud poltna. Ma mõtlesin, kus ma tämmin saada. Nad on siin kõige üleval tornis. Rape roomis või, oh nice. Pulss on mingi, ajab drooni taga teega mingi. Aga pulss on siis teise korraleks. Ta üritus olla jah seal, aga... Puls tuli teise maija piikima. Ah, kurat, see on hostage, ma ei saa nüüd sealt seda... Granaati või? Ei, saad visata granaadi, saad visata. Host on teises kohas üldse. Ei, selle... ei saa sealt siia. Mis mõttes? Hostage surnuks vist. Oota, ma kohe vaatan, kas siin on üldse vaja siin. Open wall'e. Jaa, kuule, neil ei ole mute. Kuule, suht putsis on neil. Neil ei ole hard... või seda hard wall'i kipandud. Trippi peal chillib kaks vende. Käpp jooksid nahkidast. What? Ma ei näe mitte midagi, ma ei oma pommis nagu üle. Ma olisin ühe jääkjub, ma olisin injurisse ja siis keegi tappis täna näe nagu. Treppidel on üks siin. Treppidel on hea kapran on treppidel. See tõiks eriti keeruline olla, jah? Ei! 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 Ei!